lamsugo tinini video katalo gibaya tini ani belai kanu bad luck tangi hemba ani Google Adsense already ano email borok send khaika message je nini email sorry nini Google Adsense pin thangna hne hinke after 10 days ni yaklo ang thangai sungai mani belai kanu khanawi ekdom upside wngkha tangi himba ani Google Adsense already phaijak phiaba borok angbai kwrwngwi manliya tangi himba ani o jaga o sudu ani bumung tei address rwjak hingke son of ani babuni mung rok kwrwi hini borok kwrwngwi manliya haini bagwi borok ani o Google Adsense pin no tei waisa kiphilwi rohoka hingke almost amsu bad luck tei tamo sana hingke belai kheno kha anga asuk salni pore Google Adsense khaimani yagulobo ang manliya kiphilwi thangkha balai kheno bad luck ani Google Adsense tamo hingke Google Adsense hingke jara YouTubers rok borok kaham ke ni saimano hingke naitongnai taku buku rok to asuk saimanglakna hain bagi bono sanai Google Adsense wngkha after monetization ni yak ulo jini subscriber complete watching time complete ni yak ulo Google ni theke borok kaisa Adsense pin rohoro jini verification ni bagwi ke o pin bai jeng tebo YouTube o thangai jeng o pin no type khainai verification ma khlainai verification success wngkha nung YouTube ni jeni ni ajimani lama rok omo nai hingke pin remanya sak verification ngya sak nung YouTube ni nung khoksa phano rang income khlaiman galak hingke so belai no bad luck ani hingke haifano bono request khaika ang je amono kiphilwi de mano hne hingke bo sakha bobo o jara o belai kheno try khaika angbai kwrwngna bagwi hingke haifano bobo o kagos no nugui belai important hayang jagoi bo o pin no note khainari khani saw hingke friends rok no sadi je pin no bo omo haike swinarik mani omo safety de ang saimanliya hingke bo ano rohornai hini saw hingke omo ba chade sa chayang bu saimanliya phiaba ang o pin no mangkha hingke tai katal khe Google Adsense pin ni bagwi tai apply khlainani nanglak hingke nok ni kiphilti ang lamao nuka kaisa khatarnak accident wngkha balai kheno kirima simchakhe bike accident ngai to hospital tang thanga gari bike khe to kalaijak no সম্ভবত চিনি borok wngla borok ang nugroglia je sai tonglaimani khanamani balai kheno duku mangkha ni sao serious hingke amona ani kaisa koimung ani bayap songno je norok bike chalokna hingkangke please always no mane helmet thobui chalok de gete kecha kongnora ani video helmet police dress sumui je police prank khaimani helmet thubi arang no thobdi hne kaisa awareness social awareness video khaimani amorok no nugya ke norok ani e video ni description no link rijak norok check khainai di hingke paitui video ni paithago tei kaisa kok kobok mung norok nugui mangkhana o dogano fridge tongo fan tongo hingkai tei bulb light stand fan mannai
teibo tongo inverter hingke amo inverter tonijaknai hingke inverter iko omoro hingke jotoni inverter kwbangma company ni tongo fan tongo ceiling fan tongo hingke actually amo angrokno sana muchukha amo chini dokan no hingke norok jodi inverter rok fridge rok fan rok nana muchukhe online chungbai online that means iko mobile tui whatsapp ni thwtwi call khaimani ni thwtwi chungbai kwrwngui mano